few moments later. Selamat siang, Pak. Ya, Perkenalkan, saya perawat Seba, Pak. Kalau Bapak siapa namanya? saya tidak Panupan Pria Peninga. Pak, batuknya sejak kapan, Pak? Sejak 2 hari yang lalu. Oh. Kalau batuknya itu berdahak apa kering, Pak? Batuk kering. Oh. Ya, Pak. Apakah Bapak ngerokok? Ya, saya ngerokok. Kalau batuk itu, Pak, untuk rokok itu dikurangi ya, Pak? Oh, ya. Ya, Pak. Apakah sudah coba obat batuk, Pak? Sudah, kemarin saya ada ke apotek dan dikasih sirup. Oh, apakah udah ada kekurangan di batuk, Pak? Sekarang sudah agak mendingan. Oh. Oke, Pak. Kalau untuk itu, Pak, dicoba lagi obatnya, Pak. Diminum lagi, Pak. Baik.